Маҥан хаар үллүктээх чысхаан кыһын барахсан сахам дьонун дьиэтигэр сайаҕас эҕэрдэ аҕаллын. Үүммүт 2024 сылбыт элбэх үгүс үтүөнү аҕаллын, ил-эйэ дьиэ кэргэҥҥэ түстэннин, баһаам элбэх ыра санаа сааһылана туоллун. Ороһуоспатааҕы уһун сынньаланнарга биһиги Николай Николаевич Окоемов аатынан Курбуһах орто оскуолатын физикаҕа учууталыгар, оскуола иһинэн кэскиллээх коллекционердар түмсүүтүн салайааччытыгар Винокурова Светлана Николаевнаҕа ыалдьыттаатыбыт уонна кини үлэтиттэн быыс булан коллекциялыыр дьарыгын сиһилии билистибит. Билигин Светлана Николаевна бэйэтин кэпсээнин истэргитигэр ыҥырабыт. Үтүө күнүнэн барыгытын 2024 сыл буолбутунан биһиги дьиэ кэргэн аатыттан эҕэрдэлиибит. Хас биирдии ыалга, дьиэ кэргэҥҥэ ураты баар буолар. Онон бүгүн биһиги дьиэ кэргэҥҥэ коллекцияны мунньарбытын, араас көрүҥнэри мунньарбытын кэпсиирбитин саҕалыыбыт. Бастатан туран, хас биирдии ыалга холодильникка ыйанар магниттаах, бу научнай аата мемомагнетика диэн. Биһиги дьиэ кэргэҥҥэ уратыта диэн осыны магниттарбыт үс үстэн тахха уступа бар. Онтон бу көрөр магниттаргыт Саха сирин туһунан магниттар уонна онтон уратыбыт уонна хаами үөрэрбит диэн хас биирдии Саха сирин улууһун кэпсиир 34 улууһун кэпсиир магнита барыта баар диэн буллубут диэн үөрэбит уонна темаларынан араардахха холобур биһиэхэ алгыс алгыһыс кыыс алгыһа аҕа алгыһа ийэ алгыһа диэн алгыс дьиэ холумтан алгыһа диэн алгыс туһунан этиллибит магниттардаахпыт. Ону таһынан бу Саха сирин достопримечательностарын үчүгэй сирдэрин кэпсиир, кини айылҕаларын кэпсиир магниттар бааллар. Манна көрөргүтүнэн магнит араас буолар уонна кини мунньарга эрэйдээх, ол курдук материала, качествота атын эмиэ тутулуктаах буолар. Холобур, бу мастан оҥоһуллубут магнит киһи бэйэтин индивидуально эмиэ оҥоһуллан киһиэхэ бэлэх курдук биэриэн сөп. Бу кыра эрээри магнит элбэҕи кэпсиир. Бу хас биирдии ыйдарынан, сахалыы ыйдарынан биһиэхэ 2024 сыл Айыыһыт ыйа буолар. Онон бу сахалыы ыйдарынан кэпсиир магниттар эмиэ бааллар. Ону таһынан биһиги биир уратыбыт диэн сахаларга оттон хаамый улахан бырааһынньыкпыт ыһыах. Онно бу ыһыаҕы көрдөрөр кини онно туттуллар чорооннор, онно туттуллар чаппараахтар. Олор бу чаппарааҕы кожанан оҥорбуттар. Вот онон магнит араас буолар кожанан да оҥоһуллуон сөп, материаллара маһынан да оҥоһуллуон сөп. Бу биһиги сахабытын бэлиэтин көрдөрөр тириинэн оҥоһуллубут якутяночка, бу туос оҥоһуллубут эмиэ саха кыыһын көрдөрөр символа магниттар бааллар. Сөп. Онтон төттөрү туохха улуустарга киирэр буоллахха, бу улуус 34 улуус магнитын биһиги оскуолабытыгар класс начальнай класстарга уонна орто сүһүөхтэргэ республикабыт күнүгэр кэпсээн турабын. Онно дьэ бу интириэһиргээн истибиттэрэ. Холобур, ону таһынан улуустартан таһынан аны биһиги республикабытыгар куораттарын туһун эмиэ кэпсиир. Бу эмблемэлэрин көрдөрөн магниттар эмиэ бааллар. Миирнэй киэнэ, бу Өлүөхүмэ куоратын киэнэ бэйэ-бэйэлэрин уратылаахтар. Ону оҕолортон наар ыйытабын, холобур, бу эмблемэҕэ тоҕо улуус эмблемэтигэр бу алмаастар бааллар иһиттэ диэн. Сорохтор ыарырҕаталлар, но ону быһааран эттэххэ, холобур, өйдүүллэр бу хас биирдии улууска араас омуктар олороллорун көрдөрөр бэлиэ. Сөп. Биһиги Уус Алдаммытыгар киирэр буоллахпытына, Уус Алдаммыт магнитка бэлиэтэ Дьөһөгөй уонна бу ыраах алаас көстөр. Бу алаас буоллаҕына Мүрү алаас уонна Дьөһөгөй биһиэхэ сэргэҕэ бааллан турар гына оҥоһуллар. Онон хас биирдии бу кыра да буоллар магнит улуустар бэлиэлэринэн кини быһаарар ханна олороллорун, тугунан дьарыктаналларын. Бу өттүн өттүгэр бүгүн биһи ыйаатыбыт хоту улуус киэнин. Онон хоту улууска Среднеколымскай баар, Верхнеколымскай уонна Нижнеколымскай диэн бу үһүөн хадары биир кутуттар гынан баран, манна көрдөххө бу кини дьаралыгар, эмбилиэмэтигэр олох атын туохтары көрдөрөр. Манна үрүҥ эһэ, манна дьөһөгөй оҕото баар. Так, ол аата бу Орто Халыма, Үөһээ Халыма атын-атын айылҕалаах, дойдулаах улууһун көрдөрөр. Онтон бу аллараа турааччылар арахсыбыттара, кинилэр буоллаҕына туох диэн буолаллар. Холобур, урук Абый диэн буоллаҕына, аны кини арахсан Эбээн Батантаевский диэҥҥэ арахсар, онно бу үһүөн арахсаннар хаҥардыы арахсыбыт улуустарга киирсэллэр уонна үһүөн былаана бу табалаахтарын көрдөрөллөр, хайалаахтарын көрдөрөллөр уонна тымныытын иһин хоту хоту улууһун иһин халлаан көҕүнэн уруһуйданаллар. Этиллибитин курдук магниттарбыт үс сүүстэн тахсалар. Онон бу аан бастакы магниппыт 2006 сыллааҕы бу дельфин магнит Кытайтан кэлбитэ. Онтон хаҕалааммычча биһиги магниттары мунньууну хаҕалаабыппыт. Бу манна көстөрүнэн биһиги магниты мунньарбыт иһин табаарыстарбыт уонна билэр дьоммут биһиэхэ араас куораттарга сылдьаннар магниттары бэлэх аҕалаллар. Ону Саха сирин киэнин тэҥнээн көрдөххө, хас биирдии магнит бэйэтэ куоратын кэпсиир. Холобур, бу Калининград куоракка янтарь элбэх, ол иһин бу манна кини маһынан оҥорон бараннар, иһигэр бу янтарнай таас кутаннар, магнитка эмиэ сыһыараннар кыраһыабайдын оҥороллор. Так, оттон бу солоннаах магнит ити этэрин курдук кини итии иһиттэн, ыраах иһиттэн кэлбит магнит, онтон нуучча наар матрешканан туохтанар аатырар, ол иһин бу Москва куораттан бу биир магнит уонна ис-иһиттэн таххар эти кыра матрешкаларынан матрешкалар сөп. Ону таһынан бурдук оҕолорго эмиэ бу холодильникка сыһыарыллар магнит араас оонньуурдар буолуохтарын эмиэ сөп. Манна көстөрүнэн бу биһиэхэ араас холобур куколка оонньуулларын уонна бу сыллар кэннилэрэ эмиэ баар. Манна темаларын араар буоллаха чэй чэй атыластахха чэйгэ эмиэ бурдук подарок сюрприз курдук магниттаах буолар. Онно бу биһиги холобур эһиэхэ бу сүүрбэччикэ биир чэй суордун магнитын иһиннэҕи подарогын бу бүгүн көрдөрдүбүт уонна оттон бурдук холодильникка астар бу пирес бу холобур виноград иин астар эмиэ маннык араас формалаах магнита сыһыарылыннаҕына эмиэ кэрэтик көстөр буолар сөп уонна Онтон дьэ хаама элбэх диэн бу холобур хас биирдии ыалга баар магнит. Кинилэр былаана бэлэх магниты бэлэх курдук уонна кумааҕыга кумааҕыны сыһыарар биллэриини или оҕоҕо тугу эрэ маннык этэргин сыһыарарга эҥин туттуллуон сөп. Холобур Киэһэ хойутуу кэлиэм төбөрө гынаан диэбит курдук ааҕаммын магнит холобур именно киэргэтиитэ буолбакка кини эмиэ киһиэхэ ол өттүнэн туһалыан сөп. Бу магниты ити научнай аатын маҕан эмиэ эппитим мемомагнетика диэн онно бу үс сүүстэн тахха основной коллекционер кини коллекцията хатыламмат буолуохтаах. үтүкчү буолуохтаах уонна темаларын араарыахтаах уонна оттон сүүстэн тахса ахсааннаах буоллаҕына ол дьэ коллекцияҕа киирсэр. Онон биһиэнэ буоллаҕына үс сүүстэн тахса Уус Алдаҥҥа араас конкурстарга кыттыбыппыт. Ону Умсулҕан диэн Уус Алданнар коллекционердарыгар кыттан оҕобут иккис миэстэ буолбута. Уонна бу мимо магнетика мин дьарыгым диэн дакылаатынан научно-практическай конференцияларга кыттан турар. Онон бу бары өттүнэн туһалаах дьарык коллекция диэн. Магниттан ураты ону таһынан өссө сахалыы иискэ-ууска уонна бу Мандар Уус оһуордарыгар, Мандар Уус оҥорбут тоҥустанан кинигэлэригэр аҕыйах экземплярдаах кинигэлэри мунньара хаҕалаабытым. Холобур, бу Августина Филипповаҕа кини 2008 сыллаахха тахсыбыт кинигэтэ. Онно биһиги бу кинигэҕэ киирбит, биһиги выпускницабыт, билигин Америкаҕа олорор Зарина Копырина, Августина Филиппова коллекциятын бу муодатын көрдөрөн хаартыската. Бу кинигэҕэ хаартыскалар барыта уонна кини моделлэрэ киирбиттэр. Олус интэриэһинэй кинигэ. Таһа даҕаны бу иистэнин иһин таҥас, ону таһынан бу иннэ Августина английскайдыы, нууччалыы барыта тахсыбыт сэдэх кинигэ. Онон мин бу коллекциябар баарыттан үөрэбин. Сөп. Уонна Мандар Уус кинигэтэ бар. Бу Мандар Уус бастакы кинигэтэ. Бу кинигэ уратыта диэн кинини оһуордар тустарынан барытын билиэххэ сөп. Уонна биир уратыта диэн бу тугугар илиистэригэр оһуордарын кумааҕыга түһэрэн бэйэн эмиэ таҥаскар хапкар оҥоһуккар туттуоххун сөп. Түһэрэн ылыаххын сөп дии. Түһэрэн ылыахха сөп. Сөп. Ону бу кинигэлэр экземплярдар аҕыйах диэн эттим. Бу Олоҥхо ыһыаҕын бастакы кинигэтэ. Манна биэс улуус киирэ сылдьар. Бу улуус Уус Алдаҥҥа 2006 сыллаах Сунтаарга буолбута, Олоҥхо ыһыаҕа аҕаламмыта. Онтон биһиэхэ Уус Алдаҥҥа 2009 сыллаахха буолбута. Ол онно буолбут түгэниттэн хаартыскалара киирэллэр. Эдьиий Дора кинигэтэ баар буолуохтаах. Холобур, бу таһа даҕаны киниэнэ ураты хаппахчы курдук уонна бу кинигэ саха сиригэр буолбакка, Кытайга оҥоһуллан кэлэн бу кинигэ кинигэлээх эрэ буолбакка, манна кини магниттаах, арчылаах, хас биирдии алгыс тыллардаах кинигэ уонна уратыта диэн бу үһүс илиискэ холобур маны хоттоххо киниэхэ Кыһын холобур мутукча ыһыта кэлэр. Оннук ураты кинигэ эмиэ бу сэдэх. Эдьиий Дора кинигэтин бэлэххэ биэриэххэ эмиэ сөп. Сөп. Уонна Иис-уус диэн маннык серия бар. Бу серияттан миэхэ 13 араас көрүннээх көрүннээх холобур саха далбар таҥаһын, ичигэс таҥа кыһыҥҥы таҥаһы тигии, ону таһынан бу киэргэллэри тигии, оҕуруоттан тигиилэри оҥоруохха сөп уонна биир эмиэ ураты маннык Кэрэли диэн кинигэ баар. Манна туос туостан оҥоһукка көрүөххэ сөп уонна бу материалы кытта манна туос баар. Бэйэн онно ылаҥҥын оҥоруоххун сөп. Билигин аныгылыы бу уруккуну аныгылатан хаппахчы оҕуруонан тиһэллэр. Онно бу мастер-класс оҥоруутугар маннык эмиэ араас кинигэлэри таһаарбыттара. Ол серията эмиэ манна эһиги көрүөххүтүн сөп. Манна Саха сирин үүнээйилэрин, кыылларын-сүөллэрин, күөллэрин, өрүстэрин барыларын кэпсиир 2003 сылтан 2003 сылтан тахсыбыт серия миэхэ 2016 сылга дылы баар. Энциклопедия буолла дии? Энциклопедия барыта киирэр буоллаҕына, аны бу сериятыгар буоллаҕына биирдиилээн. бабочкаларын, кинилэр кыылларын-сүөллэрин, күндү таастарын туһунан кэпсиир олус интэриэһинэй серия. Билигин хомойуох иһин бу серия бэчээккэ пока суох. Онон былаана 2000 сыл аайы биирдии тахха сылдьыбыт эбит, 2003-тэн саҕалаан уонна 2016-ҕа бу түөрдү төрдүөннэрин таһаарбыттар эбит. Бу, бу серияҕа биири этиэхпитин баҕарабыт уонна киэн туттабыт. Бу «Насекомые Якутии бабочки» диэн сериятыгар, кинигэтигэр биһиги үөрэнээччибит, билигин учуонай Альбина Петровна Барнашова таһаарбыт кинигэтэ. Онон маны таһынан 2016 сыллаахха интернеттэн көрдөххө «Энциклопедия животных» диэн кинигэҕэ кини үһүө буоланнар эмиэ үлэлээннэр саҥа энциклопедияны таһаардылар. Онон бу маннык кинигэни онно-манна көрдөххүтүнэ ыла сылдьын, мунньун, атыыга баара буолуо, но кэлин бу 2016 сылтан дылы сериятын көрө иликпит. Онон биһиги бу 2003 сылтан мунньубут дьон сериябыт биһиэхэ үксэ баар диэн үөрэбит уонна дьоллоохпут мына сериялаахпытына. Киэн туттабыт. Киэн туттабыт аха. Бу туох оҕолоох иһин дьоҥҥо оскуолаҕа үөрэнэригин Оскуолаҕа оҕобут үөрэнэ сылдьан ыарахаттар боппуруостарыгар холобур балыкка буоллун, кини күөллэригэр, өрүстэригэр буоллун информацияны мантан булунайлар. Манна статистиката көрдөрүүтэ, информацията балай да буолна киирбит кинигэтэ. Онон наһаа киһиэхэ туһалаах сериялар. Бу барыта автордара атын-атын буолла дии? Бу автордара барыта атын-атын. Ити билим биир премьерга аҕалбыт бу бабочкаларга үлэлэспит уонна онно суруйан учуонай буолбут кыыспыт холобур Нашов Альбина Петровна Кеннеди. Ол курдук автордары барыта атын-атын буолар. Билигин айар издательство буолан турар. Онно пока маннык сериялары көрө иликпит. Бу барыта холобур Бичик издательство бэчээттэммит кинигэлэр. Онон эмиэ уратылаахтар Бичик эрдэҕинэ оҥоһуллубут уонна тахсыбыт сериялар диэн эмиэ коллекция биир уратыта буолар буоллаҕа дии. Магниты, мемомагнетика диибит, кинигэни ити көрдүбүт, ону таһынан нумизматика диэн бытаайа хаччыны мунньар дьон этэллэр. Холобур, хас биирдии ыалга да баара буолуо, уон холкуобайдаах үбүлүөйүнэй хаччыны мунньар этибит. Бу кэннигэр кини эмиэ серияларга арахсар. Города герои диэҥҥэ так областарга арахсар, крайдарга арахсар. Оннук холобур миэхэ бу уоһуккубайдаах биэһин алта устука туохтаахпын, монеталаахпын. Бу монеталар билигин оттон сыанаҕа тураллар. Холобур, биһиги былырыын индивидуальнай проекка биир оҕоҕо доклад суруттарарбытыгар балайда мунньаллар Нафанаиловтар диэн семьялар. Кинилэр кыыстара Аграфена Нафанаилова наһаа үчүгэйдик уступайдаан ол дакылааты дьон иннигэр кэпсээбитэ. Онно үлэлии сылдьан биһиги Читинскэй область уон хоккуойдаах хаччыта биир эрэ сыл Читинскэй область буола сылдьыбыт, онтон кини биир сыл буолан баран ол хаччыбыт Забайкальскай туохха уларыйар. Ону таһынан ол миэхэ эмиэ биир баар, а так ол үөрэнээччибэр Чеченскэй туох киэнэ баар этэ республика, ол Чеченскэй республика экземпляра аҕыйах, 100 эрэ тыһыынча, ол иһин билигин кини 18 тыһыынчаҕа турар ыанаҕа. Амало-Ненецкэй область киэнэ баар этэ, үөрэнээччибэр ол билигин 28 тыһыынчаҕа турар. Инник экземплярдара аҕыйахтар, холобур, бу уон хоккуойдаах юбилейнай хаччыбыт сыаналара ыараан турар. Ону биһи элбэх интернети хасыһан туохтааммыт көрөммүт бу хаччылар уратыларын уонна араастарын биллибит. Уонна бу харчы холобур биһиэхэ уон хоккуой буоллаҕына кини оҥоһуллубат билигин. Билигин үксэ бу балаһыанньабыт тыгараабытынан кумаах хаччылар оҥоһуллаллар. Бу тимир хаччы икки көрүнтэн оҥоһуллан турар латунтан уонна бу атын металлтан. Ол иһин бу хаччы билигин оҥоһуллубат. Онон өссө коллекционердарга сыаната ыарыан уонна бу сыаналаах ээ улахан туох буолуон сөп мунньар дьоҥҥо. Кини хаамый оттон туох баайа диэбит курдук мунньар киһи уратыта баайа уонна маны аны биһи коллекциялыыр буоламмыт Уус Алдаҥҥа холобур түөрдүү атастаспытым үүт-үкчүнү муспаккын ол иһин түөрт атын Приморскай крайым суох этэ уонна холобур атын инник города героев суоҕа ону ол түөрт оннук хаччыны выставкаларга элбэх оннук коллекционердар выставкаларыгар сылдьан атастаһан турардаахпын. Биири да буллаххына уратыны буллаххына эн үөрэҕин уонна Холобур, ол үөрэнээччим дьоно мунньаллар эбит, онно биһиги оҕолору Питер куоракка дьэ бара сылдьыбыппытыгар ол Груня атыыласпыта уоһуккубайдааҕа. Биһи ону олох да ону интириэһиргээбэтэхпит, ону былырыын доклад суруйбутугар ол Питертэн ылбыт уоһуккубайдаах юбилейнай хаччылара онно бааллар этэ. Манна буоллаҕына миэхэ наһаа бөҕө 5-6 штука баар. Ону балай да элбэх буолуо. Ону таһынан кини биир эрэ өҥнөөҕө эмиэ тимирдээҕэ эмиэ баар маннык уһуккубай. Бу балаана икки тимиртэн турар. Ону Санкт-Петербургскай уонна Московскай монетнай дворга оҥоһуллар. Ону именно Питергэ бара сылдьан биһи Санкт-Петербургскай монетнай дворга аттыгар хаацкаҕа түһэн сыдьыыппыт. Аны ынырык кыратык куруллар. Бу манна кини курулла сылдьар бу МПД Московский монетный двор диэн МБМД. Онтон Санкт-Петербургскай эмиэ выбыкаайка оҥоруллар. Аны мантыката буоллаҕына бу полоската 300 штука буолар. Маннык полоска. Уонна холобур кини уратыта диэн уоһуккубайын бу төгүрүгэр манна рубль диэн сурулла сылдьар. Ону бурдук хамсаттахына ол рубль диэнэ көстөр. Онон хаччы эрэ курдук көрбөккө кинини эмиэ элбэҕи кэпсиир бу хаччы. Холобур, манна бу Приморский край диэн суруулар гынан баран, ол край туһунан манна холобур уруһуйугар элбэҕи кэпсиир буоллаҕа дии. Онон бу хаччы эмиэ холобур кэлин история буолуп. Маннык аны аны суох буолу. Ону быйыл элбэҕи интернети хаһан билбиппит оннук аны оҥоһуллубат тимир ото холобур этэргэ дылы балаһыанньа ыараан туохха тутулар буоллаҕа дии тааҥка онно оҥорорго. Онон бу билигин үксүн кумааҕы оҥорор буоллулар. Уһаккубай. Ити уратыта ити. Уонна бу икки атыннах. Икки, икки тимиртэн оҥоһуллубут баар уонна бу биир тимиртэн оҥоһуллубут. Ити икки тимир, биир тимиртэн оҥоһуллубуттар төһөлбөхтөрүй манна эйиэхэ? Эмиэ маннык дии. Ото наһаа элбэҕэ суох. 15 иин эрэ. А так ол бу икки тимиртэн оҥоһуллубут барыбыта бары буолуо миэхэ баар атын элбэх буолуо миэхэ биэһин алта эрэ бар маннык. Манна бу Уус Күөлгэ алдьархай киритиһэллэр быһылаах итинник мунньаннар. Уус Күөлгэ элбэх. Үгүс киһиэхэ баар буолуо да. Ол именно биһиги уһа куойдаахха хоруйбуппут доклад онно киниэхэ туга бу миэхэ биэһин алта былаана киниэхэ 124 барыт. Ону туспа дьэ куораттарын арааран, кыра брошюрка кинигэ таһааран, ону пособие гын оҥорбуппут. Ол оҕо дьэ үөрэн барбыта хаҥаны билэн. Элбээ биллэҕэ дьэ. Көрдөөнө хаччы эрэ курдукпун тута. Олох элбэххэ санаан Аны биһиги интернеттэн хасыһа дьаммыт туохтан кэспиппит. Биһи онно хаччыбыт суох оннуктаахпыт диэн хацкаат үөрэн ытан кэспиппитин дьэ дьоннор коллекционердар көрдөө да көрдөө буолаллар ол чеченскэй туохпутун республика киэнин. Оттон оказывается кэлин билбиппит һыҥата наһаа ыарахан эбит. Тоҕо ыарахана диэн эмиэ билбиппит экземплярын аҕыйах эбит. 100 тыһыынча. Ол аҕыйах буоллааччы. Ол иһин онно быдьааллар эбит коллекционердар. Онтон Саха сиригэр Уус Алдаҥҥа улахан коллекционер Тулуна директора Басыйын баар. Кини биһиэхэ Курбаах оскуолатыгар кэлэ сылдьыбыта, оҕолорун илдьэ, биэс оҕону илдьэ. Онно биһи эмиэ Курбаах нэһилиэгин ветераннарын, коллекционердарын, оҕолорун түмэммит коллекциябытын быыстапкаҕа туруоран элбэҕи кинилэртэн билэн, бэйэбит эмиэ кэпсээн турардаахпыт. Онон Курбаах орто оскуолатыгар коллекционердар аҕыйахпыт, 15-пит, учууталлар уонна оҕолор. Биһиги түмсүүбүт кэскиллээх диэн буолар, коллекционердар түмсүүлэрэ. Онуттан 5-6 сыл мин дьарыктан халайан кэллим. Кэлиҥҥи сылга оҕолор даҕаны улахан да дьон өттүттэн мунньуу мөлтөөтө. Туох интэриэс арыый түстэ коллекцияҕа. Дигинэ коллекцияны мунньар киһи кини барытын интэриэһиргээн онно-манна сырыттаҕына интэриэһиргээн көрө сылдьар буолар. Коллекция буоллаҕына миэхэ маннык суох, бу ураты эбит, маннык эбит диэн буолар. Аны мин коллекционер буолан, ытым коллекцияны мунньар буоламмын оҕобун эмиэ интэриэһин тардабын. Ону таһынан мин иннибинэ коллекциянан ийэм иһит туонус оҕоһун сылларга кыратык дьарыктаммыт эбит. Ол курдук кини мунньар этэ кэмпиэс ууларын уонна мунньар этэ оттон билигин наһаа элбэх оһоххунан баар таас чаанньык үрүҥ чаанньыктары. Онуттан ити бүгүн туруорбатым бу көрдөрүүгэ атаак 26 штука баар үрүҥ чаанньык. Кыралар, улахаттар, ол гынан тимир буотах таастар. Ото биһи маҕаһыыммытыгар кэлэрин ким киниэхэ кэлэрин ылар эбит куруук. Көтүппэккэ ылар Ылар эбит. Ол аата интириэһиргиир буоллаҕа дии уратытын көрөн. Ону баҕар онтон да бэриллибитэ буолуо бу кинигэлэри уонна бу атын көрүҥнэри дии харчыны, магниты мунньуу ол дьоммуттан кэлэн эмиэ сөп. Ото кэмпиэт суулара бааллар дуо? Ол кэмпиэт суулара олох элбэх бааллар этэ. Ону таһынан значоктору муспут этэ. Ону буоллаҕына улахан эдьиийбит Суоттуга кэргэн буолан барбыт значоктары киниэхэ биэрэн ыытта. Аны эдьиийбит эмиэ эдьиийим орто эдьиийим эмиэ ыал буолан барарыгар атын көрүҥү киниэхэ биэрэн ыытта. Ол курдук наследство курдук наследство курдук салгыы мунньун диэн биэрэр. Онон балаана биир улахан племяннигим ураты эмиэ кини коллекциялаах кини Октябрьскай революция кинигэлэрин уонна значоктарын мунньар. Ону куоракка билигин үлэлиир. Ону ол значоктарын эн коллекцияҕар пока дьаһырыттан миэхэ хаалларбыта. Коллекция диэн ураты дьарык. Хас биирдии киһи коллекционер буолбат. Коллекциянан дьарыктанар киһи диэн эмиэ кини холобур тулалыыр эйгэни атыннык көрөр, бэйэтин атын өттүнэн көрөн байытынар буоллаҕа дии. Холобур биһиги бу кинигэни саха сирин кинигэтин мунньарбыт курдук кини атын эмиэ тугу мунньуон сөп. Онон хас биирдии киһи атыннык, уратытык көрөн бэйэтин олоҕун киэргэттин уонна маннык сынньалаҥ бириэмэтин бу атаарарыгар даҕаны бу үлүгэр бу кыһыҥҥы тымныы бириэмэҕэ маннык кинигэлэри көрөн, ааҕан чугас дьонугар элбэх билиини биэриэн сөп. Онон ханна да уһуоҕу, уратыны, кэрэни туохтуур саҕар бу коллекция диэн саныыбын мин. Онон биһиги нэһилиэккэ уонна эдэр ыччаттарбытыгар атын даҕаны көрүҥ коллекцияны мунньар киһи элбээтин уонна бастан туран уонна коллекцияны мунньар киһи холобур нэһилиэккэ быыстапка иһин оҥорорбут буоллар атын дьоннор. Коллекциялар быйыл хайдах буолбутой, уларыйбытый, хаҥаны, хонуну билэҕин. Оннук эбитэ буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Уонна холобур бу коллекциялар биһиги историябыт. Онон инникитин бу холобур иннин диэки олох баран иһэр бу айыллыбыт, оҥоһуллубут, уһуллубут уонна бу туохтар кинигэлэр бу этэргэ дылы юбилейнай харчылар инникитин өссө биһиэхэ күндү, туһалаах буолуо дьаһанныыбын. Онон мин коллекциябын кэлэн кэпсээ да диэтэхтэринэ үөрүүнэн бараммын кэпсиэм этэ уонна элбэх холобур мин коллекциябыттан сонуну, хаҥаны биллэхтэринэ үөрүөм этэ. Бары үчүгэйи.